Mukoda lagi bikin resep gila dari bahan yang kepikiran. Hai, Lila di sini. Hari ini aku mau lanjut lagi nih bahas petualangan Feng Shui, Dorachan, dan Mukoda. Kita masuk ke chapter 37 dan 38 ya. Kalau kalian belum nonton part 1 dan part 2, tonton dulu biar nyambung ya. Nah, di chapter sebelumnya kan Mukoda dan tim udah selesai nyelesain misi mereka di hutan Istam. Setelah itu, karena Dorachan udah resmi nih jadi familianya Mukoda, otomatis dia harus memperbarui kartu guildnya. Dia ngurusnya itu di kota Clair, dan karena Dorachan itu naga, penting banget buat didaftarin sebagai familianya Mukoda. Soalnya dulu aja Vel pernah dihadang di depan gerbang gara-gara dia itu Fenrir. Jadi kali ini Mukoda nggak mau gitu kejadian yang sama itu terulang. Akhirnya Dorachan resmi jadi familianya Mukoda, dan mereka bisa berkelana dengan aman. Lucunya, para petualang yang lihat Dorachan terbang tuh gak percaya kalau itu beneran naga, soalnya kecil banget. Setelah urusan registrasi selesai, Mukoda dikasih waktu buat keliling kota Clair. Kota ini terkenal banget sama kain dan baju berkualitas tinggi. Mereka jalan-jalan di pasar, lihat-lihat baju dengan berbagai model, walau ya harganya agak mahal ya. Mukoda akhirnya beli beberapa barang juga. Setelah puas berbelanja, mereka balik ke penginapan, dan Mukoda pun mandi bareng Sui dan Dorachan. Buat Dorachan, ini pertama kalinya dia mandi air panas. Dan dia bilang, wah rasanya tuh luar biasa. Ngomong-ngomong, penasaran gak apa yang dibeli Mukoda di pasar tadi? Ternyata dia beli piyama. Dia langsung nyobain dan gak cuma itu, dia juga beli celana boxer yang kualitasnya bagus banget. Ya wajar sih, kota Clair gitu loh. Tiba-tiba Mukoda dengar suara di kepalanya. Tahu suara siapa? Yap, para dewi yang suka minta persembahan. Akhirnya mereka muncul lagi di chapter ini. Mereka ngomel-ngomel karena Mukoda belanja sendiri tanpa ingat mereka. Si Dewi Ninil minta cola, Dewi Luka minta camilan manis dan nasi, maksudnya tuh onigiri. Terus Dewi Agni tuh sebenarnya tuh pengen nyoba bir, tapi Dewi lain tuh langsung protes gitu karena ada alasan tertentu yang nggak bisa aku sebutin di sini. Mungkin next chapter ya kalau mau. Setelah debat kecil, akhirnya mereka setuju biarin Agni tuh coba alkohol gitu. Tapi si Agni ini minta gitu, alkoholnya tuh yang strong. Dewi Kisar juga nggak mau kalah. Dia minta masker wajah, sabun, sampo, dan garam mandi yang Mukoda pakai tadi. Karena katanya wangi banget. Soalnya sampo yang dikasih Mukoda aja itu wanginya bikin dewa lain tuh klepek-klepek. Mukoda langsung bengong, kok mereka bisa tahu dia baru mandi pakai garam mandi gitu kan? Si Ninil tuh langsung bilang itu dengan santai, emang kenapa? Itu bukan hal yang besar, lagian bukan pertama kalinya gitu aku lihat cowok mandi katanya. Mukoda langsung kaget parah, ternyata mereka sering ngintip dia gitu pas mandi. Dia protes, bilang ngintip tuh kejahatan gitu, mau dewa sekalipun ya nggak boleh. Dan dia ngancem, bakal stop kasih persembahan kalau mereka masih ngintip lagi. Keesokan harinya, Mukoda ke guild petualang buat ngambil hadiah dari Miss kemarin ya si Venom Tarantula ini. Rodolfo, si guild master, bilang dia udah diskusi nih sama si Wilhelm, guild master kota Karelina. Kalau Mukoda lebih suka dapat daging daripada item monster. Jadi Rodolfo udah siapin gitu potongan daging tarantula buat Mukoda. Katanya kaki tarantula itu rasanya tuh lezat gitu. Mukoda mikir, kasih Vel aja kali ya gitu. Tapi pas si Mukoda ini nengok Vel gitu. Muka Vel udah kayak jijik duluan gitu kan. Di chapter sebelumnya aku pernah bilang kan, kalau Vel itu nggak suka gitu. Apa serangga gitu kan. Rodolfo sempat kasih saran, katanya coba rebus aja pakai air garam. Dia juga nanya, habis ini tuh Mukoda mau kemana? Mukoda bilang kalau dia mau ke kota Doran gitu, kota dungeon. Sambil ketawa nih Rodolfo bilang gitu, kamu punya Fenrir, slime super OP, tambah sama Pixie Dragon gitu. Gak heran kalau kalian itu bisa naklukin dungeon gitu nantinya. Kok dari itu kayak ketawa gitu sambil apa awkward gitu. nggak mungkin gitu. Nah, akhirnya mereka lanjut nih perjalanan ke kota Doran. Vel tuh lari kenceng banget gitu. Si Mukoda megang erat gitu punggungnya Vel kan. Mukoda sempet nanya ke Dorachan, kamu baik-baik aja gitu. Dorachan jawab santai, ini cuma kayak angin spoi-spoi buat aku. Si Vel nyengir-ngeledek bilang, tapi kayaknya aku tadi lihat kamu ngelambet deh. Dorachan langsung jawab gitu, kau pikir aku tuh siapa? Aku ini naga tercepat di dunia. Terus dia langsung melesat dengan kecepatan tinggi banget sampai Vel pun tertantang gitu buat ngebut gitu makin kenceng. Mukoda, ya cuma bisa jerit-jerit. Malamnya mereka tuh berhenti buat makan. Menu malam itu adalah Rockbird Rice Bowl. Selesai makan mereka istirahat, tapi Mukoda masih kayak sibuk sendiri.
Vel bangun dan nanya, kamu lagi ngapain? Gitu. Mukoda jawab, dia lagi pengen nguji rasa daging tarantula yang dikasih sama Rodolfo tadi. Vel langsung merasa ragu, tapi Mukoda bilang Rodolfo jamin rasanya tuh enak kalau direbus sama garam kan. Akhirnya, Vel nyerahin urusan itu ke Mukoda dan balik tidur. Mukoda mulai ngerebus kaki tarantula itu. Awalnya jijik, tapi pas dimasak warnanya tuh berubah, kemerahan kayak kepiting. Dia angkat, buka cangkangnya, terus meyakinkan diri, ini bukan tarantula, ini kepiting. Pas dimakan dia kaget, rasanya enak banget, mirip daging kepiting. Besoknya, pas di perjalanan, Dorachan mulai ngeluh lapar. Vel juga bilang, makin lama mereka jalan, makin lapar. Tiba-tiba, Vel berhenti mendadak, bikin Mukoda itu mental gitu dari punggungnya. Vel bilang, makanan. Dorachan dan Sui juga bilang, makan, makan. Akhirnya Mukoda nyerah, baiklah, ini hasil tes semalam, kalian makan ini. Dia mulai masak nih Mukoda. Rebus dulu kaki tarantula, terus dikocok telur, potong daun bawang, dan ini dibantu Sui sama Dorachan. Dorachan yang motong, Sui yang megangin bahannya. Mukoda goreng telurnya, masukin nasi, tambah bawang, suiran daging tarantula, saus tiram, terus dioseng sampai rata. Setelah matang, dia taruh nih di piring, dikasih saus, terus dikasih toppingnya daging tarantula. Jadi deh, Vel masih kelihatan jijik karena banyak sayurnya kan. Dorachan penasaran terus bilang, mana daging tarantulanya? Mukoda nunjuk toppingnya, dan Dorachan tuh kaget karena tuh warnanya berubah gitu. Mukoda lagi-lagi yakinin diri, ini tuh kepiting bukan tarantula gitu kan. Terus dia nyobain nih 1 sendok gitu kan. Dan bener, rasanya tuh kayak kepiting. Dorachan seneng banget, bilang gak nyangka gitu rasanya bisa seenak itu. Vel juga bilang rasanya tuh beda banget dari yang dia kira, bahkan enak. Sui juga bilang rasanya tuh lembut dan kenyal. Tapi begitu Sui nyeletuk, aku juga suka daging merah yang biasa kita makan. Semuanya langsung diem. Vel kemudian bilang, setelah dengar itu, aku sih tetap milih daging yang biasa. Dorachan juga setuju, katanya daging biasa tetap lebih enak. Mukoda cuma bisa ngegerutu di dalam hati gitu kan. Mereka semua emang pecinta daging ya, tapi tuh dia juga pecinta daging. Setelah makan, mereka lanjut perjalanan lagi. Dan akhirnya di depan sana mereka lihat kota Doran. Nah, itu dia cerita dari chapter 37 dan 38. Masih mau aku lanjutin gak ceritanya nih guys? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like dan subscribe. See you next video. Bye-bye.